Cuaca ekstrim melanda perairan utara Jawa Timur. Sejumlah kapal penyeberangan menunda penyeberangan dari situ Bondo ke Kepulauan Madura dan Lembar. Bahkan sebuah kapal asal Australia terdampar akibat cuaca buruk. Dua orang warga Australia terombang-ambing di Laut Kabupaten Sumeneb setelah kapalnya rusak akibat cuaca buruk. Kapal yacht Australian mengalami rusak dan mesin mati akibat cuaca buruk dan terdampar di perairan Pulau Gili-Iang, Kecamatan Dungan. Kedua WNA atas nama Wadpeter John 64 tahun dan istrinya Delves Catherine Winford 62 tahun berhasil diselamatkan nelayan yang melihat 5 kali tembakan suar pertolongan. Polres Sumeneb menjelaskan saat berlayar awak kapal kurang menguasai medan dan parahnya mengalami kerusakan di lokasi yang banyak karang. Saat ini kapal telah ditarik ke pantai untuk kemudian dicarikan teknisi untuk memperbaiki kerusakannya. Beginilah kondisi perairan Situbondo dengan gelombang tinggi disertai angin kencang. Akibatnya sejumlah kapal penyeberangan baik menuju dan dari Pelabuhan Madura dan Lembar Nusa Tenggara Barat harus ditunda pelayarannya. Penundaan pelayaran dilakukan saat kondisi cuaca ekstrim yang kerap terjadi pada siang hari. Namun saat pagi hari atau saat cuaca bersahabat, pihak Pelabuhan Jangkar langsung memberangkatkan kapal. Untuk angin sekitar 30 knot, Pak. Untuk gelombang 0,8. Kalau kecepatan angin 30 knot, otomatis untuk sementara kapal kita tunda dulu keberangkatan. Begitu, Pak. Sudah berapa hari, Pak? Sejak kapan? Sekitar 3 harian, Pak, untuk angin. Tapi kalau untuk gelombangnya sekitar 1 harian. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.